A'hmuangx yie mbuo buatc gorngv yie mingh ndeic buangh zuqc mv deix soux-bang naaiv njueic gau naaiv. Ih hnoi I Am Mienh Vlog mbuo zoux naaiv 3D hologram daaih ziux mv deix soux-bang bun mbuox mienh muoz-doic mangc oc. Naaiv mbuo ziouc koi mbi naaiv sou mangc ndaangc. Mbuo daaih gorngv taux naaiv 3D hologram oc. 3D hologram naaic wuov ninh zoux daaih don jienv naaiv mbi guaaic norm มือถือ naaiv. Hitv mbuo bungx wuov video YouTube duqv wuov benx wuov 3D hologram naaiv ninh ziouc ziux faaux daaih benx wuov สามมิติ hnangv naaiv naaiv. Dangh mbuo zuqc zoux norm ga'naaiv naaiv, duqv wuov liouh don guaaic naaiv. Naaiv ba'ndongx naaiv mbuo nongc jangv 1.5 cen hnangv oc. Faaux naaiv qiex 45 องศา, faaux mingh i bung. Norm mom naaiv 45 องศา, bung naaiv ndaauv 7 cen. Mv guaaic naaiv 8.8 cen. Mbuo duqv naaiv ninh แบบคร่าวๆ liuz wuov mbuo mingh fiev naaiv gu'nyuoz โปรแกรม wuov สามมิติ bun ninh cuotv daaih liuz dangh mbuo dorh bieqc mingh wuov gu'nyuoz เครื่องปริ้น 3D ปริ้น bun ninh cuotv daaih. Mbuo fiev naaiv แบบ naaiv mbuo nongc wuov ประมาณ wuov 20 นาที beu, dangh mbuo manc-manc fiev ndaangc. Ih hitv naaiv mbuo fiev jangx oc, dangh mbuo dorh naaiv mingh ปริ้น ndau wuov เครื่องปริ้น 3D naaiv. Ih hitv naaiv เครื่องปริ้น ninh ปริ้น jienv nyei oc, nongc wuov i norm ziangh hoc cingx daaih wuov ปริ้น naaiv jangx. Mbuo ปริ้น naaiv nongc i norm ziangh hoc naaiv, ih hitv mbuo ปริ้น jangx nyei naaiv, duqv daaih haaix nor oc. Hitv dangh mbuo zuqc maeqv nqoi deix ga'hlen naaiv, duqv wuov mbuo mv nongc deix naaiv cuotv mingh. ปริ้น jangx aqv, dangh mbuo maeqv naaiv cuotv daaih oc. Manc-manc maeqv, nongc qaqv naaiv ninh haih nquatv nyei. Naaiv mbuo zorqv daaih maeqv deix naaiv ninh ga'hlen deix cuotv mingh naaiv. Maeqv cuotv. wuov manc-manc maeqv longc qaqv nor ninh wuonh dorngx naaiv ninh haih nquatv nyei. Liuz mbuo aengx zuqc maaih naaiv แผ่นทราย oc, zorqv daaih wuov ndorqc liuz wuov japv bun ninh wuov horpc caux wuonh dorngx naaiv. Ih dangh mbuo dorh ninh topv jienv wuonh dorngx. Manc-manc japv oc naaiv, japv bun ninh jaqc deix. Mbuo japv haaix nor naaiv nongc biei kuaaiv oc. Mbuo duqv naaiv แผ่นทราย biei kuaaiv naaiv, dangh mbuo dorh ninh daaih fapv naaiv ga'hlen wuonh dorngx naaiv, fapv naaiv biei bung naaiv oc. Naaiv fapv baac ninh duqv haaix naaiv. Dangh mbuo dorh naaiv ninh don jienv naaiv guaaic มือถือ naaiv oc. Mbuo bun ninh jiuc bun wuov ninh cuotv duqv benx 3D nor, mbuo zuqc lorz wuov video dongh wuov ninh benx wuov 3D hologram oc. Video 3D hologram naaic ninh maaih wuov hnangv naaiv naaic, maaih wuov biei bung hnangv jaax. Mbuo se lorz gaux wuov 3D hologram dongh wuov maaih wuov sopv bang oc. Yie mbuo bungx liuz wuov mbuo dorh naaiv, dongh wuov mbuo zoux daaih naaiv, don jienv ndau mbu'ndongx naaiv oc. Don jienv haaix nor. Oix bun wuov ninh buatc jien nor, mbuo zuqc guon jienv doz. Naaiv yiem dorngx hmuangx deix nor ninh gauh mangc duqv gauh jien naaiv. Dangh mbuo mangc gaax wuov sopv bang oc. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh duqv norm ga'naaiv naaiv comment naaiv ga'ndiev norm video oc. Yie maaih i norm bun oc. Maaih norm bun wuov comment yiem naaiv Facebook caux wuov YouTube. Haaix dauh nyei comment duqv like camv jiex nor, yie fungx bun free oc. Fungx bun naaiv วันที่ 15 กุมภาพันธ์ naaiv bun free oc. Haaix dauh mangc liuz mv dungx la'kuqv jatv like caux share norm video bun deix yie oc. Ziouv mbuo daaih buangh jaax siang dih norm video, norm video laengz zingh camv oc.